хас бидди кихе барта кахаллыктах олгон тугар бара эпетнистек бит хас бидди бит олох бут тугар инники бит тугар оголор бут инникилерин тугар анан выбор ден бу хас бидди кихе бетин сознательно барыктах талыктах инники бит тугар бара кахаллыктах бут туспа туара туран каалан олорун каалыктах бут бейбит олох бутун бейбит оро бут кихе анала ден ол. Индикатор олох бут эсе хайдарын тугар бу эе бар боларын тугар онна кайдара бу эдер көлөнө олокту индике олокко токтак көктөк онна эреллек боларын тугар ин бир бийепте достойный кандидат талыктап олох бут ну кас бирде кихи бетин колан берере ол эбехетне курдуханыгым. Итоги я был на эфире с Ахасири информационной бери студия Эдуард Труды. Улустан электрокардаларгар отутии тахы салханар, сюйхалган республика тасы түттені миағалалар. Таксилары берверкелер бир айда ахрейделер сағаланылар. Джокускайга ювелиру студионнар оңықтарын бістапката арылынна. Бүгінгінтен сударсыны автоинспекция техническая кәтен көрионна солы ехі кәтер управлению лөәттірі таксилары бері-веркелері ейдені ғыталылар. Тәрәйін мұсыз тұруын өз күнігі дері салғаны ғадейді көмір жону тармасыналар ирдебілгі төхі әппеттейлерін таксиста документлерін көрілілер. Бүлі федеральна солталақ трассаға ұйығығығыр екке ұлыған бұғылан болылайын. Никитин маннық төбәлтті қатыламатын туғыры ғорны ұлығын ғайы инспектордері әмей сәреті үлетін сағалатылар. Горная Лугунка инспекторлары гостехнадзор тәлітетін кітаретенге таксистер өлілерін бербергетін сағалатылар. Сүрін болғамта темир көлі техническай тұругар таксист оңаны берер тоғы сұругар ұрылар. Инспекторлар бәлетілерінен үгіз соппар әбейел боқы ұралары сүрін кәхей болыр. Оны тәне оғаны тағарға бұрабыла кәхей тәме бар сол. Бұ маны соппардар әрі бол баққа әнір жөнеме болғамталарын ұран соппартан бұрабыланы тұтуғыны дейлерін адалақ. Жоннор пассажирдар сол гаяндыларгар именно рагаянга таксинан аяндыларгар именно легальный такси лицензиялар пассажирдергар страховкалар булукта оны кинер ин өкөтүн аяндыктарын инне ну барытын соппардан ирдир барап тактар соппорну кинерге касты хокта көрдүрөктө дип токторга угун аян куттала сок болу тугар соппар темир көлөтүн түргенин ирде бил быгытынан тутугар улахан солталах он таргабат дут выпуска убитан. Ула, аджи тун тупсани херета, хул та хул. А то хупар дарга херах тах полун, аджи хеджин. Он то кене хулу, браво лен тут тухан. Среди юлета гитлер гарсуление труда. Улус не электрика юлиния тан лехтре эби тагстлер. Такси операция мусу старой арту тугарти гитлла. Сардана Захарова, Иван Слепцов, Горной. Усмай улун алжикен бөйөлөгөр болбут баарга жактар тыына быгынна бөйөлө Куйбышев улусатыгар турар икки мендименне жыгы уот турбут баарын айдар икки минутенен тиектерге дери икки квартира атарганбыт сүйлбө тогуз кихи жеттен кутан таксыбыттар икки кихи эмсегалабет бир өлбөт уот туоктон турбутун кем буруйдаган быгарылар. Элбек келесерге кеңі тарғанар сыстығанна вирусына жаңысыл саланы ғыттан амал ұғын үрдінен 2 тынч әттуін бір кей қаппыда білетін. Ол күді бүйінгі күнге Элбек оға өлжен амма нәйліген өз сомырсуын нәйліген чечір оға ұяндарға ретенін амма бастықы 2 нөмерді ұсқолаларғар ағысты қыласқа майысқа нәйліген өз қылағығар карантині күлін тұтар сүйлбес күні дере білдеділер. Жаңғы ұлықан билген карантин вириметигер оголорго аналлах терехиндери токтоттулар оскуларга профилактическое үйлөнүүтүктөрүм. Үксе детсаат оголорго риддилер. Онтон биричинетеден утренний фильтр. Мен токтогутулдар эвтиханатым. Эжибе тогона алагалар. Төрөп бүттүргөн жерлери бит. Ол түмүгөр бебелердин системдер. Бирендерин хартайты. Расшифровка та келелек. Анализ кыпыт. Гынан баран ол канды грипп до хандык вирусы жарын билин пока каян этер кагам сох.
Госдума депутата Галина Данчикова регионга неделете аулети нитинен юэхэ билулугар сырытта социальны солталах объекттери көрде хитта саңа былыға комплексыгар Михаил Алексеев арынан республиката лицейгі онна сита тутулла леги көз төрді местелі оғы садығыр сырытты. Галина Данчикова ухуян тутутын жокускайга болар муньяққа жүлле еқпі денерінлерді. Депутат олықта тыркатыр көр сүйтігір жон өксін социальны вопростары көтөкті. Бұл себе муньяққа әлбәқ вопростары, бөбардачылар тұрғыд вопростарын жүллеге тағарыға. Онна ол вопростарға әппет құрой қас бидді, бұл көрсібітке қабартығыр әппет құрой үйтіға. Дойду тыға әстеті министерістетін көгіләнінен Россияға бұйылғыттан үрін ағы серді қоңырақшылы реестердері бар болуға спек. Үрін ағы олақтығы продукцияттан технологияны тұтуған оңырат тірілтілер керектірі. Росельхознадзорға әппеттерінен албын үрін ағы оңырат тірілтілер спектерін оңыр боттыр, әрі жинақы қоңырақшылы тұстырынан кепсектірі. Бұл сөйілі ғаста қылғы онна қағайсыларға сөйі сылғы қыстығы ұстық болды. Хотул ұстырға қалын қарда ғоттан кейін үлін әңір деке кәнчәрі суық болан, сәттоны кетігін чатан тақса сұспасиелі ғабе ғылыққа кейрін тұрар. Оның ұлыстан электрик қардылырғар оту тейі тағы салғанар. Сүйі сылғы кістігі бұйыл қағаңы тағыр да күғарейді ден намалықты оқтыры әтелілер. Онан тұғыншыттан тақсы тонаны бүлі татты ұлыстырғыр үлігін аңарын ағалтырдылар. Комбикорумыңа 210 тонны та заявқандан, оны 312 тонны әбес еті. Онтан мұжап бейінде біргені көрдігі тағылындылар. Намнары ағын тұрған 12 ұлысқа оттағылыға ден тұрымнанан бүкінге 12-тан тақса тонната тиелінне. Ортықылмаларға сыбатайға 6 әрі тонна оту үлтелер. Онтын саяпқа әлбәқ 4 нелекке 200-чекі тонна от тағылық тағы. Менчір қостан, бұл тейбір құрыстан көрген бірігінен сабылық тақтыр, онын төліклік тақты. Техника бұл бұруға болды, бірінде үштері ұлтығы, тұққа жалылар, шоқ тейті көріне. Білігін ұсалдан қаңалас намуанна жүкузге қайыстывалары Магадантан уанна Амур обалаттан отық әтеғелер. Республика тас өтіттен тұғыншыттан тақса тонна келекті ақ. Етінтен аңарын күрдігін намнар доғардас біттар. 300 тонаны қаңаластар ұлықтара. Магаданға болдығаны білігін сәттемасына тейлінді. Сәттемасына тейлінді айыннан ер. Ете жүкузге көріп направлентер болуға, онтон екесі направление бұланда намылығығар болуға. Тұн отыр бір мұсыны бұланды бұд, ұнатын бұйға бүдірге бұланды ақты күлі бұд. Ирақ серттен кейі тәғі орыс көтін республика бюджеті ұйынар. Холыбыра атын ұлыстан ағалтырдаққа 6-15 біргені төленер. Геннарий Бичиканов отыртшы сүйіні тұтар. Ходуғата қырғас болан кыстыр отын бұлынбаққа кәбәйттен сүйірбе 5 тоннаны ұлбыт. От үйіндері қынады. Үрілла қотту, бірілла қоттырды үйіндерін. Бәбіт бағына қаян, чүгіс елдерге қын, оның көңір қынады. Онтан қарасерге үктен еққа дейірі білігінді күн жыл ұрақ. Онан қығалғала қайысыларға оту тейі тәғі салғанар. Екатерина Амосова, Григория Хлопков, Нюргияна Романова, Евгений Новгородов, Сақатырменеті нам Чапускай. Үрін көміз қанаттар, етеннік аттамыд ювелир ұстудионлар өлелерін білгіннері бұстапқа сақа сірін күнді байын түмелігі артурды. Мана түйет үйрек қатын ұстудионларын сәді құлеті бар. Ұжырқайы тағы муо үрін көмі онтан дара сөйгіз материалы жүрелі тұтан оңғылуы тәрекке сүлелері болан көрі өкесі. Үрін көмістен құтылуы тұғ Андайды қайдақ өз кәуді. Ол онына қоғас тұғынан ұрылды әдір. Қайдақ қоғас ұаныттан, ұсалы қайдарынына тағы тағар бұдыттан андайды өз кәуді деген. Ол оны ұламын бұл мен оңа құқпар түхірдім. Онына бұл көрдірірімін құрдық ол қоғасқа өсі сымыттағы егер. Сымыт бұлла аны білі тұғықтен. Олық Бәлейді болар, егер етчілі олады кені оныттан тағарын олық бар болды ден алғанар тұрар. Жылға қағайына ден керек үргіттір конкурстарын бастығы вице мис қиылағын бәлейдтір спортегиялырын көректі хилерін көтіп бәт ада тимна спорқа сүйіз мәтәл қағайына лилия ғуырып әдәрі чекке өте қолыбыр болар. Олқы жылырда далбыр қотын туынан келер материалға көрің.
Арас Боровала сүз мәтәлін ғырырғата олерін үйірі көті үйірі көтіғыр Лилия Егорова бұсетейтін 2-5 лақта мұспыта. Адаптивны спорқа сұттан әрәттардың үттан кәләскәлі қоталығы армрейслін онда датын көріңдерге аған сіппәт сетігілі. Кәләскә үйдетті әкейрән девіттерігер, наға сой бұдың, ой, мен оның ғата апымен, саңы кәләскә олар хатығын Когда на ходить-то ощущение волбута, бастан бе, вене чудо били, били мекара там, дин били полуминген. Лилия адаптивный спорка Келенинина и катагар турар артыз болар багалах, эдеркэниене жылға хан имбелит оңыр бута. Отчоларгы соғычу имбелит болбут, ике олақ ие, өктіна сыспытым ден билинер. Онуға олыргар таптала күйіттен жон оңыр туын ден сананы ылынан саң олығын спорттан сағала бута. Имбелит болбут кеге, Тугынын хабиддемен токкуддан бутым, онтан эмиске бахандарым яка спорттен тыл кэлэн түспіте. Онтан хана бутым, мин тугын ахпыну спорка, кода хамбаки тугынын хабидди хана бутым. Жонтондығы жарын иемеген общество инвалидов келдер біте. Кенінде бүгін чугаз доғыттыра тулалылар, сетихетінен кен тұтталар. Чаттарға қолыбур болар ден тәңге өрсәлдер. Ағаяқ сылтан бәтті Лилия доғырдынан бүгін олықтырын тәңге түстіру. Бағалақтар. Бегите не подругам блиндер. Да блин, мол, ты первый раз был бы тогда, когда мы уже рахса горолара, а мы уже лидер, а лин пока мы делом опыт. Сүз мәтәлген аны 200 гынық тақын ден доғыттыры әрия дәқсі үтен аңнан цел сорық тұрарылар. Онуға мәтәл ақсанын әлбәтергі сылтақ бар. Сотыры кәмінен күрәқтейгі күттірге аны 2 қонығынан жарықтаны барықтағын санатар. Оның бейгі жаруй бұд жақтшы жылға қағайына боларын өсі төгілді қастыр. Алексей Семенов, Григория Хлопкап, Сақа телевидениеті, Джокускай. Беге бүгінгі сонумыт етіннік, республика сонуның беге кампаниявыт интернет сайтығар кейрен ағын көрін естін. Этенге болуын көрсек қадерін. Беги государство тер битер улус путер суру катер болар бубар дар гавар так та тут, а на беги те бехен спитти ханун. Того тер эскотен идиникке бевит колс путин бир бедах питне хайдар беги болох пут сайдитер клап путин килерих путиден хананна. Ники дай дуут сайдитер ом сайдин бевит клап путин килерих тах пит хас бидди граждани. Бубар гаваровун того тер камен хайдар дай дуга олорорум дай дум жилката миген долгутар бапрос.